Kita aduk lagi teman-teman. Kita nunggu matang. Aduh, wangi bener teman-teman tuh. Benalunya kita cobain nih. Coba bismillah. Wah, ada teman-teman nih. Apa nih udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebun di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang lagi asruk-asrukan di hutan kampung nih. Tuh ya, di belakang gua pun bambu bulu nih. Tuh, sampai rongko bener. Balak banget. Juga teman-teman, masih ada makam yang ada rumahnya tuh. Oh, sebelah sono tuh pemakaman warga sekitar, tapi masih di ini apa? Dipakai gubuk gitu, pakai rumah. Oke teman-teman, sekarang kita jajag alam di kampung mana nih? Ini tempatnya masih di daerah Bekasi Kabupaten teman-teman. Yuk kita asruk-asrukan noh ke sono noh. Rumahnya tempatnya masih balak banget, tapi di sini mah teman-teman ya pohonannya masih pada ditanemin, jangan main ambil aja, bisa-bisa diserempong ntar. Kayak pun kimpul gue banyak banget noh. Yang namanya di kampung kan apa-apa ada yang ngurusin. Beda sama di hutan sono noh. Kalau di gunung mah bebas kita. Entah apa gue. Kalau di sini mah kita kudu permisi dulu, kudu pamit dulu. Nah itu penting teman-teman. Yuk kita masukkan. Tuh tanaman warga tuh banyak banget. Pohon lengkuas, noh baru diceblok-ceblokin pada ngejegir, belum ada daunnya. Sama pohon tuh kimpul pada nunduk kayak ya pada usuh-usuh betul teman-teman. Yuk kita asrukan lagi. Lah di mari mah tuh lihat tuh masih banyak pohon ninjo tuh, sampai selebar pojokan pun ninjo semua. Tuh lihat tuh daunnya gue tuh ya muda-muda banget tuh. Ada yang udah tua juga. Rumputnya juga tuh, ya elah lah. Kalau yang punya kambing mah enak tuh ngarit sini tuh. Tuh, sebelah sono tuh, lihat tuh. Tuh, pohon lengkuas udah ngejegir ya. Wah teman-teman, gua nemu anuan nih, buah. Nih. Ini kalau di tempatku dulu mah ada ya. Gua manggilnya pohon mata kebo tuh. Ada yang matang teman-teman tuh. Ini mata kebo bang? Iya, bukan mata sampai, mata lo. Tuh, kang kamera, gini tuh, ini udah matang nih. Gue cobain ya temen-temen nih. Ini rasanya manisnya nggak terlalu manis banget, tapi ada ademnya juga. Jadi sedang lah gitu, manis-manis jambu gitu. Kalau mirip mah ini ya, tuh mirip-mirip buah ini yang kata di apa tuh yang kecil-kecil ceri. Ceri ya? Ceri tuh. Mirip banget, sama banget, agak beda pisan. Lu mau nyobain nggak? Nggak, gatal kak. Lah kagak. Nih, tuh. Ada juga nih teman-teman. Ini belum matang aja tuh. Biasanya kalau udah matang, ini hitam. Ini gua baru ngeliat lagi nih. Udah lama banget, udah selaman jeman. Baru ngeliat lagi. Ini namanya pohon sekat nih. Tapi dulu mah ya kata uak gua tuh ada manfaatnya. Tapi gua lupa. Nih gua baru nemu lagi nih di mari. Nama di kampung ini ya, tempatnya masih gembel, puunan masih apa aja ada. Jadi gua nemuin lagi nih pohonan jadul yang ada di kampung gua dulu. Gua nemu di sini. Oh, banyak banget dong ya bang? Mana? Ya, lo? Nah iya nih. Lu ngeliat aja tuh bang kamera. Hitam-hitam kelihatan. Tuh ada yang mateng bang tuh. Kayak buni emang ya? Kayak buni mirip sama. Cuma agak jarang-jarang. Kalau buni agak gedean juga. Oh. Ini wanginya apa ya? Wanginya agak langu-langu dikit. Mana bang? Coba lihat. Tuh, kalau cobain tuh. Tapi manis banget. Oh. Iya manis ya? Iya. Tuh. Keras banget bijinya. Iya, sekat nih, pohon sekat. Biasanya buat burung-burung tuh, burung-burung Iya, ampan kecil. burung ya. Iya, dimakanin. Tuh bekasnya tuh pada grepes dimakanin, patokin tuh. Oh, kasih patokin. Tapi tuh kalau daunnya biasanya getahnya agak gatal teman-teman. Iya. Tapi sebenarnya akarnya tuh dulu buat apa? Diambil, dikeringin buat mandi apa-apa gitu, gue lupa. Bermanfaat juga, teman-teman. Oh, kembang cakep tuh, no, baru kembang no. Tuh tuang kamera sorot tuh. Oh, kembangnya tuh. Oh, itu mas kembang no. Kembangnya nggak gomblok begono no. Iya. Kayak jamur apa? Jamur kumis kucing. Iya, jamur kumis kucing mah ada apa? Lo jamur kumis kucing asal namain aja. Jamur apa tuh, Cina-Cina dikit namanya. Taimpe. Ah, bukan, gue lupa. Tai jamur merang gitu ya? Iya. Iya, jamur merang. Teyoki apa tuh? Namanya lupa. Ini masih balap tuh. Sono mah kalau dijual lumayan, duitnya gede. Tegak nih mah, Bang, udah jual duitnya gede. Iya. Lu kamera bisa aja lah. Tuh, daunnya gua sampai gede-gede banget. Tapi gue udah sering nih masak ini. Tapi gue lewatin aja dah. Tapi kalau misalnya kepepet mah ya terpaksa dah gue masak lagi ya. Tapi gue nyari yang lain-lain nih ya. Cuman belum nemu aja ya, teman-teman. Yuk kita asruk-asrukan lagi. No, no, no. Wah, teman-teman, pohon sereh banyak banget tuh, sampai legau bener tuh. Iya, kalau kita meninggal bikin sambal sereh ya, kita tinggal nyabut di sini tuh. Momen kita izin dulu, kalau di sini udah ditanemin, teman-teman. Oh. Ini biasanya teman-teman kalau di hutan mah ya beda ya pakisnya. Beda. Oh, di kampung ini pakisnya namanya begini tuh, daunnya keras. Kalau misalnya kayak di hutan sono pernah gua masak tuh, daunnya emang ya anu banget tuh, empuk banget. Kalau udah mau keras banget, tupak betek dipatahin ya. Oh teman-teman, pohon capi daunnya muda-muda banget loh. Daun capi juga teman-teman, itu daun mudanya ya, bermanfaat teman-teman. Itu biasanya buat mandi tuh, yang badannya pada gatel atau apa gitu ya, bisa mandi pakai daun capi yang muda tuh, direbus teman-teman, direbus ada campurannya juga. Campurannya itu kalau nggak salah daun apa tuh, akar sereh wangi tuh, macem-macem pokoknya dah. Itu bisa buat mandi, ngilangin gatel-gatel, direbus teman-teman. Oh, banyak banget tuh di sini masih. Yuk, kita lanjut lagi. Nah, teman-teman, nemu lagi. Hai, ini pohon mata kebo. Lebih banyak pohon mata kebo di mari mah ya. Oh, mana aja ya di mari mah tuh. Belum pada matang, masih pada hijau. Masih keluar getah banyak banget tuh. Udah, gatel banget lagi. Gua kena apa tuh meretep nih. Lah, enak pun rambutan nih. Lah, pantesan rambutan kuruk banget ya. Tempokin pohon ginian tuh. Wah, teman-teman, gua baru ngeliat lagi nih. Selaman jeman. Ini pohon benalu yang nemplok tumbuhnya di pohon-pohonan teman-teman. Biasanya paling banyak emang di pohon rambutan teman-teman. Tapi dia walaupun numpang di pohonan kagak ngontrak dia mah. Los ya? Iya dia mah pokoknya kasih kontrak lah bebas loh. Kayak namanya juga teman-teman pohon benalu. Terus ada juga nih nama lainnya pohon sisik naga loh begini. Nah ini sebenarnya teman-teman ini ya bermanfaat nih obat teman-teman nih. Itu ya selain obat penghilangkan lender tuh di dalam paru-paru, ini juga obat TBC teman-teman. Ini bisa caranya dengan cara daunnya tuh ya kita ambil kerja banyak juga, terus kita ambil segenggam nih, sekepal kalau ketemu sekepal, terusnya kita rebus pakai air 2 gelas tuh, kita rebus sampai mendidih tuh ya, sampai ngegelotok-gelotok begitu. Nah abis itu kerja tiris tuh, kerja jadi 1 gelas tuh. Nah kita minum tuh sore pagi nih. Itu manfaatnya. Insya Allah dah pokoknya. Waras. Iya. Lah, pokoknya insya Allah sembuh dah pokoknya. Nah, ini obat alami nih, teman-teman. Ya. Oke, kita ambilin aja dah. Ya, Buat apaan, Bang, diambilin? Pokoknya tenang aja lo dah pokoknya ya. Kalau udah ambilin, gua apain ke jadi. Ya, Banyak tapi, Bang, no, juga banyak sono, Bang, ya. Mana? Pun rambutan. Terus lebar-lebar ya sono juga Lah, iya, ada. No. Sampai pada nyesrek ya. Iya. Iya dah. Pokoknya ini selain obat, gua mau coba juga ya. Gua mau olah nih, jadi masakan, teman-teman. Enak lo kan? Lah, pokoknya tenang aja dah. Pokoknya terima lidah bergoyang. Kita ngambil kudu banyak juga. Iya. Paling nggak gua setrek. Wah, buat ngurug. Nah, atas, Bang, no, Bang, banyak, Bang, no, Bang. Ke atas, Bang. Di atas ya. Lah, iya tuh gede-gede. Coba gua naik dulu dikit mah. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, gede-gede banget, teman-teman. Ya, tapi biasanya pohon gini loh banyak ya di pohon rambutan. Tapi pada kuning-kuning musim panas kali, Bang, ya. Musim panas. Jadi kurang anu juga dia, apa? Kurang vitamin juga. Ada lagi yang pendek kan, tinggi banget emang mah. No, sono no, Bang, no. Sebelah sono ya no. Heeh. Yuk, teman-teman. Itu nggak diangkat itu. Nih, sono no. Banyak banget tuh. Wah, Puntet ini mah, Bang. Bukan Nih. Puntet lah, bang kamera ceking. Ini orang banyak banget loh. Tuh, pada kita cekin. Coba lihat tuh, teman gedean. Yuk, teman-teman, kita samperin lagi tuh. Wah, elah, elah. Sampai pada mati bu rambutan dilibet beginian bu. Wah, teman-teman, bekasnya kayunya dipantrengin sampai modar dililit pohon ginian tuh. Pohon sisik naga. Ini agak gede-gede. Daunnya gue beda, agak panjang tuh. Tapi masih hidup, Bang? Hidup tuh. Lah. Oman gak gerawakan doang hidup kok dia mah. Tuh, sampai gembel banget tuh. Tuh. Ini beda nih, agak panjang daunnya nih. Oh. Banyak banget ya. Awas kejepret. Ntar gue mesti siangin, teman-teman. Yang separuh pada kuning tuh, gue cari yang masih hijau. Wah, teman-teman, gue dapetnya cuman begini doang tuh. Pohon sisik naga. Nih, sekarang kita nyari tempat. Gue mau olah, teman-teman. Gue mau buat ngedukasi teman-teman aja ini nih. Sebenarnya bermanfaat banget, teman-teman. Wah, sampai keserimpet gue. Yuk, kita ke sana noh. Kita nyari tempat buat masak. Udah banyak kayu, ah, sekalian lah, gue bawa kayu. Kayu sampai banyak banget sini, meninggal nyomotin tuh. Panjang jalan nyekrek. Kayak rambutan, Bang, kalau ada, Bang, ya. Iya, ini mah kayu capi bukan tuh? Ya, kayu capi itu mah. Capi ya. Kalau kita di sana kemarin masak ya, buset deh. Makan kayu apa? Gonjing apa ya? Iya, kayak matang-matang, Bang. Oh, lama banget itu, tiba gudar-gudar doang, Bu. Iya. Mati. Kalau ini mah awet nih. Awet tuh mah, Bang. Mana tinggal nyomotin banyak bener tuh. Gua bangun kali adem lo ya? Iya, kayaknya rongkom banget tuh, no, adem. Iya, rongkom bener, efek deh. Jaga tuh kamera, ntar pada begini kita kesedik. Wah, sawah udah pada panen tuh. Iya, Bang. Kering udah, Bang. Hah? Kering kerontang. Kering kerontang ya? Wah, Iya. iya bener. Kalau kata kagak kering enak banget tuh kita ya. Bari angin gitu, bari hijau, adem, kelihatan air, busek, udah sahdu bener dah. Wah lah, gua pun jam sampai rongkong bener tuh bang kamera, bener kata lo. Iya. Galak banget nih. Buset deh. Tuh. Pada nabun sampai ngegudar-gudar loh. Asap kayak gono. Dari sini kali ya? Sini udah enak nih ya. Ketigaan. Nggak siloin nggak? Kagak, pas Udah. ini. Pas ya, udah di sini dah. Taruh aja sini dah. Oh teman-teman, alhamdulillah banget ya. Ini gua masaknya pas banget di pinggiran sawah banget nih. Tuh. Cuman sawahnya kering, musim panas ya. Kalau ana mau di sini nih, air apa ngerapiak banget tuh, hijau banget nih. Oman aja udah dipanenin tuh. Iya, jadi udah pada botak, kelihatannya kurang indah lagi. Tapi masih adem banget teman-teman. Oh, gua sekarang mau nyangin nih pohon sisik naga tuh. Mau olah teman-teman. Ada juga yang manggilnya kalau orang kampung daun sisik betok. Wah teman-teman, sambil nunggu mateng kita bikin bumbunya dulu tuh. Oh, mateng, kita ceburin teman-teman. Kita kabrukin. Tuh. Kita aduk teman-teman. Teman-teman, tadi udah kasih garam, gula, terus sama lada bubuk. Sekarang tinggal penyedapnya nih, gue belum taruhin, gue taruhin dah tuh. Cukupnya aja. Kita aduk lagi teman-teman. Kita nunggu matang. Aduh, wangi bener teman-teman tuh. Wangi udah semeriwing bener tuh. Oh, alhamdulillah teman-teman, udah matang tuh, udah wangi bener, sejuk dah. Oh, taruh dah. Tetap menggoda men ya wanginya. Ini enak nih, ntar kita kerut-kerutin pakai nasi. Jangan lupa kita irisin tomatnya. Alhamdulillah teman-teman, udah matang semua tuh olahan gua. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ayo kita berdoa teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Ayo teman-teman, sini kita makan. Nah, kita cobain nih nasinya tuh. Kita ulek-ulek dulu di kenceng. Oh, nih benalunya kita cobain nih. Coba bismillah. Ayo teman-teman, rasanya ya itu garing-garing, cakruk-cakruk, sama gurih banget. Jadi dimakannya mirip-mirip makan lalaban. Apa namanya? Garing. Enak banget, teman-teman, bener dah. Dengerin ya suaranya. Garing banget. Cakruk-cakruk. Olahan sisik naga. Kalau enggak pohon benalu. Ada lagi yang nyebutnya sisik betok. Ada lalap bawangnya tuh. Kalau bawang mentah mah, teman-teman, obat masuk angin juga katanya mah. Tuh, makanya gua ngelalap bawang. Alhamdulillah dah. Alhamdulillah teman-teman. Perutku udah begak banget. Jadi gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share teman-teman. Nah, satu lagi tuh teman-teman. Jangan lupa ya, tuh gambar loncengnya ditotol atau dicolek tuh teman-teman. Tujuannya biar teman-teman mengetahui video-video terbaru dari Jajag Alam. Nah itu teman-teman. Oke teman-teman, berhubung waktu udah siang juga tuh, matahari makin pener. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.